Te levantas por la mañana y lo primero que sientes es el inicio del día con la luz agobiadora y el desagradable peso de tu cuerpo sobre una cama que nunca te resulta cómoda. No piensas, ni procesas. Te quedas inmóvil e inexpresivo mirando al techo o a un punto fijo simplemente sin fuerzas. Nada pasa por tu cabeza, nada te impulsa a salir de la cama. Te pones a mirar el teléfono y no haces más que deambular por cuentas ajenas y viendo vídeos o cualquier cosa no productiva. Cuando por fin te levantas para realizar la higiene personal rutinaria, no eres capaz de mirarte al espejo. Te das asco y te repugnas de llegar a pensar que tú no eres quien se refleja. Te cuestionas si realmente merece la pena cuidar lo que ves, lo que tienes, a ti mismo. Cuando por fin lo haces, observas cómo no encaja nada y desearías llegar al extremo sin importar el costo. Llega la hora de vestirse y te diriges al cajón de la ropa. No te gusta lo que ves, no te gusta cómo te queda, no te gustas tú en general y no tienes ganas de empezar el día. Te pones metas, te prohíbes ciertas cosas y te escondes. Vuelves aparte un buen rato en la cama, sin ser productivo, perdiendo la mañana en gran parte y desanimándote más. Te das cuenta y simplemente te odias, lloras y lo primero que haces es pagarlo con la comida. Te sientes peor y vuelves a llorar. Te tranquilizas de nuevo y entras en bucle. Llega la noche y al no haber hecho nada descuidando tus actividades diarias, como asistir a clase o ver a alguien, no duermes. Te sientes con una hiperactividad tremenda y finalmente, casi al día siguiente, te da el bajón y se inicia el bucle hasta que te pasa un disgusto y lo rompes. Dejas de comer y trabajas más de lo normal. Estás con ansias y miedo constante intentando atender todas las necesidades de los demás y complacerlos, hacer que estén felices. Si no lo consigues te desesperas y exageras tus actos hacia ellos para contentarles. Te engañas a ti y les engañas ocultando que realmente sientes y vives en ese momento. Ves que te notan extraño y no ocurre nada de lo planeado. Algo no va bien, lo sabes, te culpas y te odias por ello.